Ó, tui zeéngorí kol maror, éçe fúañijja fúañijja aiccé dé saibólla more, toi ítara ehón giyói dé eriya mottor éçe kol maijjé dé. Toi ibá gúne saité, tui saité no aibi né? Mottú saité mon no hoór. Ó, accá, héndilla néki? Toi ar ki ki mone hoór, ókkore hokkán den hofil asé na, ekkán hotá maincé hoó néki? Are ki hoibar cót ki hoódde yían mone rakís. Hotá hoitó mone hoór. Ó, héndilla no mara fot, no mara fot di, no maitté no mara mot, thík asé? Há? Kol no maittún né? Accá, thík asé, bála hotá. Hello. Giya hoódde gucciya no aiccí né, saá camottú. Mustakim ene dóri zaibi giyói, saá cíyan mone rakís, ekkán hotá kore. Sói sói hoódde. Gucciya bolla hoódde no. Mustakim ene kiyá no aibá? Kessú edene gom di, di, ibár dóri zaibi giyói, saá cíyan gom di, ibár dóri gom zaibi giyói, saá cíyan gom di. Pinjam itu. Apa? Nah, ini apa ya? Indi oye. Ende oye bole, hén hoór de hotá néki, lare dóri de guruk giyé, lare dóri no fele, ze fai hén malla hamare, no buzós? Hello. Giya ki re, tui aijja zeén hotá hoór, hé? Ín ki tui hoódde náki toré hone hoóbar de, keén de mare engán hoóson tui? Hone hoóbar de mare. Tui zeén hotá hoóis hoón diyan. Ín tui ki hoór, tui hoói faros na, náki toré maincé hoóbar de, náki tui hoódde mare engán tui buzái de. Ende hoódde. Ó accá, aré mui báfo modde hone ki hoiyé, bála langó modde mone mone. Tóile tui fáca goré aiccí ki bile sala?